seal oli midagi õlletaolist. Ei olnud kange, aga niisugune, natuke väike kraad oli. Siis me käisime seal Pavočki kruusiga võtsin. Ja leitnand vaatab, et mis asi see on. Poisid käivad aga ühe rukki aki juures järgi pidi. Läks ka vaatama. Ütleb, et või pljadi või pjoti toode. Aga leitnand oli tatarlane, niisugune maru mees oli tead. Kafurov oli ta perekonna nimi. No ja siis selle päeva õhtul, siis lõpuks, kui selle tööga valmis saime ja siis meid hakati liigutama, viidi metsa ja pandi sinna elama. Sinna, kus kurat jäime 2 kuuks, nii kaua kui hakkas see sehi jama pihta. Ja siis toimus üks väga sitt asi. Hakati filtreerima isikkoosseisu. Väga palju Eesti poisse saadeti koju tagasi, kui mitte usaldusväärselt. Ja ma ise lootsin ka niimoodi sisimas, et äkki kurivaim saadetakse mind ka koju. Võta näpust, ei kuskile. Mu isa oli ju ka teeninud Saksa sõjaväes ja kõik ja puha aga see asi välja ei olnud tulnud. Isa oli küll surnud juba, isa suri ennem, kui ma ilmavalgust nägin. Võt niimoodi ja niimoodi, siis me seisime seal 2 kuud, ehitasime seal rohelistest männikäbidest Kremli torne liiva peale ja igasugusel lollusi tegime. Ja muidugi, mis oli? Hakati õpetama lähivõitlust. Anti puukaikad kätte ja andke tuld. Andke tuld. Lasime vahest nii, et põõsad olid kõverad. Aga mis siis nagu ikka täiesti füüsiliselt, et üksteist hakati peksma? Ja hakati õpetama neid surmavaid lööke. Ma ütlesin, mis kuradi värk on, et ka ühed õppused ja teised õppused ja meile räägiti niimoodi ja siis pataljoni komandör ei rääkinud midagi. Muidu ta oli niisugune mees, et meie olime, tankitõrjud olime tema jaoks jumalad. Kui ta natukene oli svipsis, ta tuli kohe meie juurde. Oota korra, aga siis sa praegu räägid seda, et te olite Poolas, teil olid metsas, teil olid õppused. See tähendab seda, kaua te seal olite? Täpselt 2 kuud. See tähendab seda, et venelased või Kreml teadis juba, et nad lähevad see vallutama. Oligi ettevalmistusaeg. Relvastati need diviisid, mis sisse läksid. Võeti, komplekteeriti isikkoosseisuga. Ja veel 55 diviisi Valgevene ja Ukraina piiri peale. Tähendab, venelane kartis. Ta ei oleks muidu sellist isikkoosseisu kokku ajanud ja kui arvestada, et diviisis on 12 000 meest, siis ei ole kellelgi raske välja arvutada, kui suur oli isikkoosseis. Okei, aga siis anti käsk, läksite Krukasse, mis seal nüüd juhtuma hakkas? Aga siis oli algul niimoodi, et me läksime teisesse. No see Vene vägesid oli nii palju, terve see Poola oli neid täis ja meie jäime nagu viimasteks, jäime sinna teise ešeloni. Jumal tänatud, et see niimoodi oli. Ja 2 päeva enne sisse minekut tõmmati kolonnid välja. Me magasime autodes. Kõik metsaalust korjati ära, kõik tehti 2 öödpäeva. Ja siis 19. õhtul, 19. augusti õhtul hakkasime liikuma. Ja hommikul kell 6 peatati kolonn kinni ja öeldi, et öösel kell 2 Tšehhi valitsus palus sõjalist abi ja Nõukogude väed sisenesid Tšehhi. Ja kella 6 oli kõik blokeeritud. Ja see päev me tegime 700 kilomeetrise marsi. Muidugi meil oli üks väga raske õnnetus seal
selle marsi ajal tänu väsinud juhile. Ta pani noore juhi, pani rooli ja see sõitis kurvist välja soomusmasinaga 4 ratast püsti. Ja üks Läti poiss jäi õnnetult soomusmasina tagumise otsa alla, lõikas ta pooleks keskelt. Ja ütle nüüd juhust, et kive selle koha peal oli mitte kuskil. Ja selle koha peal oli üks kivi, mille peale jäi kandma raske kuulipilduja soomusmasina peal, mis seisis. Ja teised poisid olid kõik poolest kehast saadik, kes rohkem, kes vähem sealt alt väljas, isegi üks linnuvabriku poiss sai selgroovigastuse ja teda ei komisseeritud. Ta oli sama tolknes meil seal kasarmus ja toasussid jalas ja koju ei lastud selgroovigastus. Üks tore poiss oli, ta kirjutas natuke kirjamees ka, tegi meil seal erootilise sisuga höljetone ja kõiki niisugust asju. Kogunesime seal meie ukse taga, teise PTV ukse taga ja siis sai neid ette loetud ja hirnutud ja nii nagu ikka see solbaka elu. No aga päris seal Rukas ju teil väga kibedaks ei kiskunud, et... Ei, vaata, üks vahe oli. Siis, kui venelased said tsehhid, vaat sel sama aasta talvel oli MM jääokis ja venelased said hirmsa litaka sugeda tsehhide käest. Vaat siis läks asi pöördes, asi läks kuradi hulluks teha. Nii et tankid lendasid, ei saanud muidu, vaat selle sama värava vahel, kus me täna olime. Sealt käis raske tehnika väljas ja inimesed läksid sealt sitse tulema. Ja tankid läksid niimoodi külg ees inimeste peale. Muidu ei saanud seda massi pidama. Ja vaat siis magasime 2 ööd päeva, saapad jalas, täies varustuses, automaat peal, 4 magasiini taskus, täis laetud magasiinid ja üks küljes 3 magasiini taskus. Vaat see oli üks kõige raskemaid aegu. Aga kui sisse läksime, siis mõtlesime algul, et ihahaa, pole niisuguse asjaga kokku puutunud ega. Aga esimesse tsehhi külla sisse sõitsime Tatardest. Ja seal nägime ainult kanu ja lambaid õuedes, ei ühtegi inimest ega. Vaat siis tekkis kahtlus. Mina olin oma lollist uudishimust, ma olin kogu aeg Nabju tatil selle soomuki peal. Ja automaat oli seal selle presendi, kokku keritud presendi selle rihma vahel. Vaat siis ma võtsin selle ära ja poisid tõmbasid magasiinid külge omale, kaitserivid olid peal, aga magasiinid olid küljes. Siis tõmbas meid tõsiseks. Ja kui nägin, kui tulime Mosti linna sisse, musti plärakaid, selle 5-kordse maja otsa seinas. Aga siis ma vaatasin, et asi on üsnagi tõsine. Aga selle musta pläraka tekitab leekkuul. Ja neid oli rohkem kui üks. Neid oli ka päris palju. Aga siis me ajasime taga ühte tsehhi polku, aga seal tal oli superkomandar, 3 korda libises meil käest ära, ennem kui jäi kindralitele pihku. Ja ühe korra oleks peaaegu omadele ka põrutanud. Louni linna all, hommikul jõudsime sinna ja vaatame, tankid tulevad linnast välja, meil anti kohe lahingkäsk. Aga Saksa piiri ääres tookord, kui me lõpetasime see 700 kilti, meil kästi lahti konserveerida lahingraketid. Ja siis ma sain esimest korda käega puutuda oma lahingraketti. Võttis käed värisema. Olgugi, et plahvatamiseks on vaja tal lausa kui valdaga mööda nina anda. Aga siis oli niimoodi, et siis hargnesime kohe laiali sirtsti ja juba puldid särisisid, raketid olid ühendatud, tuli komanda atstavid, atpoid.
kuidas sulle käsk anti koju minna? Või luba tuli? See tuli tavalise rivistuse käigus. Iga hommiku oli polgu rivistus reeglina. Nii. Vahest ei olnud ka. Ja tavaline polgu rivistus oli ja siis polguvana tuli polgu ette ja ütles Pribaltika võiti stroja. See oli signaal, et koju minek hakkab. Võtta oma asjad andmise või võtmiseks anti 15 minutit ja koguneda uuesti seesama platsi peale. No ja siis viidi meid seesama poligonile, mida me seal ehitasime, tegime spetsiaalse pikkase muldonni, 150 meetrit oli küll pikk. Ja seal pidi olema siis kurjavaimu mahi iga 2-30 meetri tagant, aga see 150 meetri peale jäi nüüd ainult 3 tükki alles. Ülejäänu kadjakad jõid kõik maha, müüsid sehvidele maha ja olid kõik. Ja pärast ise külmetasid ja seal. Ja külmetasime mitu päeva, anti see kuiv toit. Sõime selle nahka, hambad. Juua pole, süüa pole, mitte midagi pole. Ja siis läksime jalgsi Litomersitsesse. Ja sealt rongi peale, aga sõjaväesel. See liikus siis, kui vaba oli raudtee. Siis olime veel kokku sõjamata üks 3-4 päevad. Ainult vett sai aeg-ajalt larpida. Ja siis rongi peale ja Eesti. Ja Tšopis oli ümberistumine ja vaata, see Tšehhi rong tuli, see rööbaste vahe on kitsam. Tuli Tšopi linna välja, see on üks paar kilomeetrit 3 on seal piirist eemal, nõgu on vahel. Ja selle kohe peale seda oli üks sigala. Sead olid õues, sitt ja pori käis üle pea ja üks Marussia jooksis nende järgi. Suured kummisaapad jalas ja veneses. O, priehali domoi. Вот это уже Россия. Aga teisel pool olid karjalauda ümbrused, olid ka kõik asfalteeritud. Ja viimane maja oli, kõik maja esine oli asfalteeritud. Raudvarb, aiad, korrektsed kõik. Ja siis oli meid pandi teise rongi. See vagunisaati oli üks pisikest kasvu armeenlane ja see ütles nii, poisid, mitte üks suutäis süüa, mitte kellegi käest vastu võtta. Joote ainult minu keedetud teed. Me ei saanud aru, milles asi on. Ta ütles, et te olete nii mitu päeva olnud söömata ja joomata. Ja kui te nüüd midagi sööte, siis pasandate mu terve vaguni täis. Ja ta hakkas meie keresid ravima siis. Ja kui me olime juba Lvovis, siis ta lubas need pirukamüüjad vagunisse. Ja kontrollis ise järgi, et ei oleks rasva sees praetud või keedetud pirukaid, et oleks lehttaigna pirukad. Vaat. No siis saime natukene hingekosutust ja siis sõit läks üsna libedalt Riiga välja. Riia kaubajaamas peeti siis Echelon kinni aga ohvitserid andsid dokumendid juba vagunis kätte. Ja Echeloni ülem, see karjub Stroitsa, kõik nagu lambakari panid üle selle kaubajaama panid, aga sinna reisijaama poole. Ja meil oli Tšaika välja minekuni oli aega ainult 3 tundi, mis Tallinna poole tuleb. Ja Läti poisid tõmbasid kassadele ringi ümber, ükski eraisik ligi ei pääsenud ja meie saime osta piletid ja saime Tšaika peale ja tulema. Ja
muidugi kuigi palju oli minu rahataskus ja kuigi palju oli kõigil rahataskus, reserveerisime selle restoran vaguli. Kui tuli mõni ohvitser, Sanjata, šo, tulid kõik kuradid kuni Tallinnani söömata. Ja noh, siis tulen Tallinnas rongi pealt maha, vaatan, patrull tuleb. Mina hüppasin rongi alla, rongi alt täpselt jäi sinna, kus see suure jaama vastas taksopeatus, sinna jäi seisma saika. Rongi alt läbi taksopeatusse. Vaatan, patrull keeras ringi ja hakkab alla tulema. No ja ma paras ja juba natuke joogine ka, eks ole. Ja üks vene vanamees nägi seda värki ja takso tuli ette, võttis mul natist kinni ja idis, soldatik, побыстрому уёбу отсюда. Ja sõitsin mina minema, läksin onu juurde Belinski tänavale ja seal olin siis, sealt sain alles teise päeva õhtul kodu poole tulema. Võt nii oli siis. Eestlased.